yog ntev kawg los lauj, tsis tau los ua hauj lwm li lawm. Rov qab los ua hauj lwm dua nawb. Yus ces txoj hauj lwm qub xwb os, tsawg hnub tsawg xyoo los yeej ua yus txoj hauj lwm qub no xwb os ntuj. Lawv tias khi nyiab ces khi nyiab li yus no ntag lauj. Tej no ces khi nyiab li khi nyiab xwb na. Hais tias cov neeg khi nyiab ces ntshe yog yus ntag. Ntev ntev mam li rov qab los ua ib zaug mas nkees tiag tiag li os lawv. Tsis muaj ib txoj hauj lwm tseem ceeb ua li ces yuav tau khwv li no thiaj tau noj tau haus xwb lauj. Tsis muaj peev txaus thiab ces lam ua dog ua dig li no xwb na. Nej cov muaj nyiaj los ho txhob thuam thiab na, vim tias txom nyem thiab ces tsis muaj nyiaj yuav khoom kom txhij kom txhua los ua, lam ua pab thum pab tham li no xwb na. Qhov no yog tiv lub nab tub na, cov no yog maib duj xwb na, maib duj xwb os. Nim no tsis muaj ntoo li ces lam xawb tej nyuag hauv paus ntoo dog dig coj los sib txuas lawm xwb na. Thaum twg ua laib li cas lawm no los mam li tso tso rau sawv daws saib dua. Yus txoj hauj lwm ces yeej yog txoj no xwb ces niaj hnub nyob hauv vaj hauv tsev xwb tsis tau tawm mus qhov twg li na. Tseem ua hauj lwm li qub xwb nawb. Tsis tau muaj a xij lwm yam ua li na, ua txoj qub xwb os.